Oyo withia. La umewithia. No mama ginda we. Sikana wako manana ume azima maginda. Ukamwia ithe ambo ika imagine nethe azioka. Ugewa akuya no uyo we. Lakini nyaziana kwa umundi. No mbu mezi andwike mwoze wagu. Ugiro mwelete nesa ithe amboi. Haikwa imagine nethe azioka akakuya we. Inyaziana na nyina ndina ubuthia. Na tima dharau ndina ubuthia nye. Lakini no mbu mezi. No mbetekelio kwa umundi kwa binda zizi mwe. Nitwike mwose. Ngone okanga mutune. Ana maizilali mainge muingoya. Ni maithi wana maitha ko. Inyaziana no mbu mezi obanini kwa umundi no imbetekelio. Nambe utwika mwose. Ndume oke ngwete tio katata yu. Ngone okanga mutune lotrambe kuinjana maizilali. Mata nethi wa wana amizili. Munguto zingwiwe ni wa amizili. Eka nambe kuinjai ana maizilali muingo. Kundu umbetekelia na tiko dhoku. Ngone okanga mutune ekuna zemwa. Wewe inyaziana okolia ko endiende. Ai endi india. Nondo kwethiwa.